Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Gigan d middn ussan ad, al bahra seqsan ammas n talfeṭrin lli kkan middn lmasakin ass n lɛid. Ad siggiln, ad ssn manik a sa tn tfkin, manik ay gan ccaɣ ɣikan. Illa ɣ lḥadit, wanna yaẓumn Ramaḍan, hatin ar ittiri gr igenna d wakal, ula t-itteqbal Ṛebbi, ar kiɣ iḍi talfeṭrt a. Ar as ttinin zakatu labdan, ar as ttinin talfeṭrt izekka gis lbadan-ns. Ɣikelli tga zzka lli akkan middn ammas unrar, d walli akkan ɣ wulli, d walli akkan f flus wanna ittjarn ɣ lbiɛ u ccra, ɣwan iga zakatu lamwal. Zzaka yad nttat tga zakat n labdan, zakat n ddat. Ɣanna yufa, izlazm-t Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam a ssunt i kullu ma illan ɣ ass n lɛid. Ḥtta afrux nna d bḥra ittyarawn ammas n dar lfjr ɣ wass n lɛid, hatin iwajb f baba-s a s-t-ifk. Argaz a ikkes talfeṭrt a f ixf-nns, tmɣart-nns, tarwa-nns, d kullu ma f a itnfaq. Ḥtta baba-s d mas iɣ a fell-asn itnfaq, labudd a s-t-fell-asn ikkes. Nɛam, yiwi-s wanna igan wi ixf-nns, ar itnfaq f ixf-nns, niɣ illi-s ixtnna iṭṭafn tarwa-ns, hatin a s-t-kksen iguya-nsn. Illi-s ix iṭṭaf argaz-ns, hatin a s-t-fell-as ikkes. Ix tga tuga-yuns, ar tnawal lumur ugayyu-ns, tekkes tuga-yuns, ix tmeqqur, ix tblɣ, ix taẓum, tg tuga-yuns. Kadalika yiwi-s, iɣ iṭṭaf takat-ns, ig wi ixf-ns, ar itnfaq f ugayyu-ns, hatin la s-tekkes, la s-tekkes. Acku bnadem iwajb fell-as a itnfaq f tarwa-ns, ar kiɣ tettahl illi-s ikcem fell-as urgaz-ns, niɣ iɣ imeqqur yiwi-s, imlk agayyu-ns, a itnawal lumur-ns, lweqt nna ukan iblɣ, hatin ur su telli nnafaqa-ns f ufus n baba-s, nttan a s iwajb a itnfaq f ugayyu-ns. Lmaqṣud ɛindana, wan yiwi-s iɣ iskr takat, a infeq f ugayyu-ns, ikkes tafeṭrt f ugayyu-ns. Taxeddamt, iɣ dark tella txeddamt, iɣ tadli didk teskr, tekkest-as-tt, iɣ didk ur teskir, iɣ tga, hatin a s-tekkes f ugayyu-ns. Iɣ as-in-tefkit kiyyi kra ɣ tɣrad-ns, niɣ iɣ tga talmeskint, iɣ tul iqadda ɣayan lli ṭṭamẓ, tefkt-as kra ammas n talfeṭrin ad, hatin a s-tekkes ugayyu-ns. Ha ɣikkad ɣwid a f iwajb. Illa ccṛaɛ, inna ccṛaɛ, han kra illan twajb fell-as ɣassan. Igi-t lḥur, niɣ iga ismig, iɣ iga ismig, ur as fell-as ikkes sidi-s, ɣilad ismigan ur sullin. Bnadem, iwajb fell-as a s-t-ikkes, iɣ ukan dars illa ɣassan ma d-iciḍn ɣaylli la icc ɣassan. Waxxa dars tella yat tjellabit, yaḍnin izuyden f xtann dars illan, niɣ dars illa uskerz, niɣ dars illa kra ujenwi, lmeqṣud iɣ ukan dars illa ɣassan kra n ttaman-ns uggar n ɣaylli la icc ɣassan, kra n tɣawsa, swa tigmmi, ula tiɣula, ula kra n lektab, ula kra n tɣawsa nna iṭṭafn ttaman, ɛla ttaqdir iɣ d ucka t-izzenz, la gis yamẓ kra, iciḍ-as gis kra n ɣaylli la icc ɣassan, tad nnafaqa-ns, hatin twajb fell-as. Ha wa d af twajb. Innama ma ɣ ra s-t-ikkes, a s-t-ikkes bnadem ɣaylli ictta. Iɣ a ictta irn, ikkes-t ɣ irn, iɣ a ictta tumẓin, icc-t ɣ tmẓin, iɣ a ictta tiyni, ikkes-t ɣ tiyni, iɣ a ictta tiyni d tmẓin, iggus kra gis, neɣ ikkes nṣ wanna yeggutn, wanna yeggutn ikkes-t gis, iɣ a ictta irn d tmẓin, wanna yeggutn, ɣaynna ictta ntta d ɣaynna icta middn, ɣaynna yeggutn ɣ middn. Han ɣaynna fell-as illan. Waxxa ur cttan middn ɣar aɣuqqur neɣ lḥlib qqurn neɣ ɣikelli ittuqɛan i ayt ṣṣeḥra, jjbn, as ttinin jjbn, aɣuqqurn, hatin ar gis ttukkis. Bal is akk illa ma nnan ɣ lɛulama, iɣ a cttan middn taknarit qqurn ɣ kra n jjuɛ, niɣ ɣaynna cttan middn ɣ kra n jjuɛ, hatin la gis ttukkis ḥtta ntta, acku ɣayan lli tcttat kiyyin ikkes-ak jjuɛ, han lmeskin-an ḥtta ntta fk-as-t a gis ikkes jjuɛ, illa ma nnan ɣikan. Kkan kan lɛulama, llan ɣ wactuk nɣ akud lli ngizn, iskr yat ttalit, inna, hatin taknarit qqurn, iɣ a tctta middn ɣ jjuɛ, tga akk lmɛict-nsn, hatin as tt id ikkes. Lɛulama yaḍnin nnan uhu, han tumẓin ur jjubbint, iɣ nit tlla tknarit, is ak as ttɛawan middn. Lmaqṣud ukan ntta bnadm a iẓra agayyu-ns, ɣaynna ictta d ɣaynna iggutn, han ntta ɣ a tt-ikkis. Ma mu tufki, ma mu takka middn, ad takka middn i wanna igan lmskin, lmasakin ssn kullu middn. Wanna ukan ur ṭṭifn yat akk tamaman. Niɣ walli itneqqarn ɣ imawn n tgumma, niɣ walli igan aɣrib, niɣ walli nit iṭṭafn kra, walakin ur t-ikafa igellin, iga sul lmskin. Middn ɣir ljul-nsn, xuṣuṣan kna ammas n tmizar-ad-nneɣ asggwas-ad, n tmizar-ad-nneɣ iclaḥin asggwas-ad, ljul middn gan lmasakin, tzri kullu gizn, tamaman, tzri kullu gizn. Lianna wanna ur ṭṭifn lmɛict ggutn, wussan ggutnin bzzaf, niɣ mnnaw yirn, hatin tzri gizn. Kaygan lmaqṣud, inna nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɣassad, kksat i lmasakin ad tḍewwarn ɣassad ad tneqqarn, fkat-asn ad ɛicn ɣassad, ad frḥn s lɛid, ɣakinni s tfrḥm. Ɣakinni igan lmeɛna n lfṭrt ad tt-nfk i lmasakin, bac ɣassan ad ur tneqqarn, ad frḥn gin zun nekkni. Ukan bnadm, hatin labas, labas lmskin, ay amẓ tafṭrt, ula snat, ula kraḍt, ula kkuẓt, ula 10, ula 20, ula 100, la bas bidalik, icc kra, ikkes ḥtta ntta tafṭrt-ns ɣakud-nni ɣ as d-iciḍ ɣ ma icca, ils gis xir, in ca Allah. Kadalik ṭṭalb n tmzgida, iɣ t ur ikafa ad iḥḍar lli itamẓ, iɣ iga lfaqir, ḥtta ntta hatin tjuz giz, ljul kullu n ṭṭlbat n tmizar-nneɣ isggwasen-ad, hatin tjuz gizn, acku igellin, iɣ asn tfkam middn ɣaylli asn akkan lli iḥḍar ɣaynna ihna giz lḥal, waxxa asn fkan, bal ḥtta lfuqaha n lmḍars, ɣaylli asn akkan middn, wanna mu fkan middn ɣilad 100 lɛbert, neɣ 150 lɛbert, ɣ usggwas, ur tkafa igellin, lmskin kayan, labas iɣ as tfkam middn. Ayt lmdint ɣid ar bahra seqsan, is as tfkin i bab uferran. Iɣ iga bab uferran wad ur iṭṭamẓ ntta ɣir ad ggutnin, iɣ at ur iqadda ɣaylli iṭṭamẓ, la gis tufki, iɣ t iqadda uhu. Lmaqṣud ay igan lmkan, wanna la ikkes tafṭrt, ay immaɣ as tt-ig ɣ lmakan-ns. Han illa ɣ lḥadit, al textarat i ṣṣadaqat-nnun ɣikilli textarm istitun iɣ a tn-tfkim i kra. Kadalik bnadm iɣ ra as-tikkes, ismuqr walli bahra iḥtajjan s walli bahra iḥtajjan. Ismuqr ayḍan willi gayn idammen-ns. Iɣ d as tlla kan xalti-s, niɣ kra ultma-s, niɣ kra n ɛemmi-s, niɣ kra n jedda-s, willi fa ur itnfaq, hatin ntni aɣ bahra ifulki ad asn-ifk tafṭrin-ad ula ḥtta zzaka. Han illa ɣ lḥadit, wanna ifkan ṣṣadaqa wan dxtad i idammen-ns, han dars lujur, lajr i idammen lliɣ tn-ifgd, lajr lliɣ id ṣṣadaqa. Ɣanna yufan tafat cciṭan, al bahra itmnɛu bnadm ay ittṣil idammen-ns, ay yakka idammen-ns, u maɛa dalika illa bahra gis lxir. Bahra. Wa ɣikad ay igan lmeɛna n tafṭrt, as tt-ikkes yan s unck-nna mu yufa. Labas as tt-ikkes ɣwad, ifk-tt i ɣwa. Ɣaynna daɣ yumẓ ɣwad, ikkes-tt gis. La basa bidalik. Lmaqṣud ɛindana ukan, middn ɣassan, lmasakin, ad afin imikk n tassiɛa. Ikka-tt-in ɣ zzman n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Sayyidna Abu Hurayra, ṣṣaḥabi n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iga-tt-in Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, as tt-ismun ɣ dar middn ar kiɣ kullu tmun, ur takk ilkim lɛid s mnnaw wussan, iferreq-tt i lmasakin. Nekkni bikulli asaf, ur da-nɣ illi ma ismun ɣikan, bnadm ay immaɣ as tt-ifk ɣ lmaḥall-ns. Wa labas as tt-ifk ass n lɛid, niɣ qbel lɛid s yan wass, niɣ sin, la basa bidalik. As tt-ifk s yan wass, niɣ sin, la basa bidalik. Acku kada wa kada as tt-yamẓ, la ifta as tṣul iẓḍ igellin, niɣ tt-izenz iɣ iḥtaj as ttaman-ns, la basa bidalik. Inna gid lḥal. Wa innama kan bahra ifulkin, as tt-ikkes yan ɣ iggi n lefjer d ḍḍeḥḥa wass n lɛid. Iggi n lefjer d ḍḍeḥḥa wass n lɛid, as tt-ikkes yan. Bac ad ukan ikemmel ṣṣiyam, testabɛa tinnit, lɛalla wa ɛasa iqbel Ṛebbi ṣṣiyam-ns. Lbeɛḍ n lɛulama daɣ inna, iɣ tessent ɣwalli lmula tefk tafṭrt-a, is iḥtajja s leflus, labas ad as-tefk leflus, acku is as-tt-ikka wi izzenz-itt, allahumma ma kayn ɛlac ay iftu as-tt-izzenz s rxes, fk-as tafṭrt s ttaman-ns lḥaqiqi. Ttaman-ns lḥaqiqi. Ukan ma igan tafṭrt, 40, ur bahra n urẓimn, ur bahra qqurn. Iɣ ukan smunt 40, ufus lli ur bahra imeqqur, ur bahra imeẓẓi. 40 han tna igan tafṭrt. Ukan iɣ dark illa kra ufecku, tɛebṛt-t giz, tssenst-t giz, tzayt aṭṭuɣan. Ad ur ittini lmizan, acku lmizan as tnaḥya. Illa ma yeggutn, illa ma idusn. Tarfḍt nekkin skaɣ-tt ccṛeɛ, ma kan ɛlac a nftu s lmizan s tedqiq. Iɣ nit izu idem-ik xir, in ca Allah. Iɣ a nkawn inaqs. Awah, ha ɣikk ad igan lmeɛna n tarfeṭṭert-ad, lli la ikkes bnadem, inwu gis lxir, inwu gis taqerrub ila Allahi tabaraka wa taɛala, kid kullu gan leɛmal. Han leɛmal iɣ ten-isker yan f udem n Ṛebbi, ka ten-itteqbal Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Iɣ ten-isker yan f az ttinin midden, hatin ur teqbal, la, han Ṛebbi ur t-teqbal. Hatin tga f ddin bnadem, ḥetta wanna tadlul ikkisn, tiri fell-as 9 useggas, niɣ mennaw iseggasen, hatin iwajeb fell-as ass-nni itub Ṛebbi ad tent kullu ikkes. Ɣik illi fell-as iwajeb, ay yuddu taẓallit iɣ ad lli fell-as lla, d uẓum iɣ ad lli fell-as illa, d zzakat leɛcur iɣ ad lli fell-as llan, han bnadem iḥaseb ixef-nnes ɣayenna ikka ur ta yemmut. Han Sayidna Ɛumar inna: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Awa ad aɣ-iwafeq Ṛebbi, ad nuddu kullu ma fell-aɣ illan, ad iqbel Ṛebbi taẓallit, iqbel ayagi tarfeṭṭrin, iqbel ayagi lɛamal kullu, han lfaḍl n Ṛebbi ka illan. Ad aɣ-irḥem Ṛebbi nekni wa kullu ssamiɛin, ay yamẓ Ṛebbi s ifassen-nneɣ, ad aɣ-ig Ṛebbi d wid irebḥnin, isnefɛu-yaɣ nekni, isnefɛu lumma-nneɣ, iɛdel-aɣ-tent kullu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ismun lkalima n lumma-nneɣ, isseɛlu ccan-nneɣ. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi wa barakatuh.